Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Нобэ ди пщэдджыжь программэм и зы ӏыхьэ къыхэтхащ шахмат джэгукӏэ гъэщӏэгъуэн дытепсэлъыхьыныр. Цӏыхуитӏ зэдэджэгуным тегъэпсыхьа клеткэ хыщӏрэ плӏырэ хъууэ зэхэт шахмат губгъуэ цӏыкӏум и къэухьым и деж щӏыпӏэ зэхьэзэхуэхэм я деж къыщегъэжьауэ дунейпсо зэпеуэныгъэ инхэм я деж щыщӏэкӏыжу джэгукӏэ гуащӏэхэр щокӏуэкӏ. Атӏэ сыт хуэдэ щӏыпӏэ щиубыдыр шахматым Хьэбэз районым и деж и гъащӏэм? Ахэм теухуа ди упщӏэхэр нобэ яхудогъазэ районым и шахмат федерацэм хэт щӏалэхэм икӏи пщэдджыжь фӏэхъус гуапэм и гъусэу ди хьэщӏэхэми нэӏуасэ фыхузощӏ. Ахэр зеикъуэдэсхэу Абидокъуэ Аликрэ Мэкъушэ Азэмэтрэ. Феблэгъапэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Алики Азэмэти иджы нобэ къытпэщылъыр фщӏэрэ? Моуэ мы ди зэпсэлъэныгъэм къедэӏуа нэужь, моуэ шахмат дыджэгуащэрэт жо жаӏэу зэхэдгъэкӏыжын хуей. Алик, ущынэхъыжькӏэ уи дей къыщезгъэжьэн. Япэрей упщӏэр уэрагъэн зей. Дауэ щыт и псэукӏэ нобэ район федерацэм? Фиӏэу жызоӏэри ауэдэ. Диӏэщ, хьэуэ, шахматный федерацикӏ. Щӏалэ хьэлэмэтхэр диӏэ джэгуу. Президентыр Шэмырзэ Алик. А ӏуэхур зезгъакӏуэр нэхъыщхьэу. Фанат. Нэхъыщхьэу зезгъакӏуэр Абидокъуэ Хьэзрэт, ди шынэхъыжьым. Соревнованиехэри ирагъэкӏуэкӏ хуабжьу жану. Районым и шахматыр зэи увыӏакъым. Абы тепщӏыхь хъумэ, Апхуэдэу жыпӏэ хъунумэ, уэ мызэ-мытӏэу республикэм чемпион ущыхъуа. Мыдэ мо и шынэхъыщӏэ щӏалэщӏэм сытым хунэса, ярэби? Азэмэт хуабжьу перспективный шахматистщ. Нэгъэсауэ мэджэгу ягъэ кӏынкъым, ирецӏыху. Дызыщыгугъыр дяпэкӏэ апхуэдэ щӏалэгъуалэращи, апхуэдэу щӏалэгъуалэ мызу мытӏу диӏэ. Мис абы ящыщ зыщ Азэмэт. Ярэби-тӏэ, мы щӏалэгъуалэ зи гугъу фщӏыр дихьэхын щхьэкӏэ, кхъыӏэ, тхыдэмкӏэ къыщӏэдвгъадзэ. Мыхэр ауэ сытми къытедгъэувакъым, хуабжьу гъэщӏэгъуэн мыбы тхыдэ имыӏэу щыткъым, апхуэдиз ныбжь зиӏэм. Сыт хэпщӏыкӏрэ уэ унэхъ щӏалэ, сыт хэпщӏыкӏрэ, Азэмэт? Еханэ векым шахматыр Индием дей къыщежьэри, нэгъуэщӏт я тегъэсыкӏэри сытри, и цӏэри нэгъуэщӏт, итӏанэ яхъуэжыжа иужькӏэ. Персием дей седьмой векым шахмат ящӏыжа. Четыре пехоты щыӏа, ферзымрэ королымрэ яхэтакъым. Турар, шыр, пешкэхэр, пылыр жэуэ яхэта, конница. Ахэр зи нагъыщэр а зи цӏэ жыпӏэрэ, ара? Седьмой векым персым шахмат ящӏыжа, абы лъандэрэ нэгъуэщӏ тегъэсыкӏэ хъуауэ абы лъандэрэ тщоджэгу иджы мыуэду. Хуабжьу Джэгукӏэ гъэщӏэгъуэн иӏэ шахматым щӏалэгъуалэм яжесӏэну сыхуей, уи акъылыр егъэгупсысэ, псори нэгъуэщӏ мэхъу. Абы уджэгуа иужькӏэ, сэ сщӏэрэ, зыгуэрхэр, зыгуэрхэм къагурыӏуэнкӏэри мэхъу, зыгуэрхэм къагурыӏуэнкӏэри хъуну, ауэ пумэ шэуэхьу игращ, хуабжьу удихьэхыну ауэдэ. Уджэгун хуей махуэ къэскӏэ пхузэфӏэкӏмэ. Алик математикщ, есэп игъащӏэ лъандэрэ ирегъаджэ, физмат къиухауэ, Ставрополь институт, пединститут апщыгъуэм Алик. Пединститут апщыгъуэм. Ар уэ зыкӏи сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым, уматематикщи. Псори математикыу щытын хуей есэпым иӏэ аналитикэ акъыл гупсысэкӏэр-щэ? Математикыу щытын хуейкъым шахмат уджэгун папщӏэ. Уи акъылыр лажьэу, ухуейуэ щытын хуей шахмат уджэгуну. Ухуейуэ щытмэ, къомыцӏыхун щыӏэкъыми. Нтӏэ. Особенно уцӏыкӏуу къебгъэжьамэ, адэкӏэ плъагъуну шахматыр фӏыуэ икӏи уриджэгуфыну. Азэмэт, уэ сыт лъандэрэ упыщӏа мыбы? Уматематиккъым къызэрызгурыӏуамкӏэ. Сэ сыматематиккъым, логическэ мышлениекӏэ уоджэгуф, математический склад ума иӏэ, мыпхуэдэу иӏэ. Школым сыщӏэсу зэпеуэныгъэм сашэри япэ увыпӏэр къэсхьа. Щэ къэсхьа лицейм сыщӏэсу. Догуэ. Хьэбэз лицейм сыщӏэсу, щэ районнэ соревнование ящӏри, япэ увыпӏэр щэ къэсхьа. Хазайт Хаджибекирович ди тренер, Тхьэр игъэпсэу, ара ди. Ара япэ дыдэ уэзгъэцӏыхуар? Ара япэ дыдэ сэзгъэцӏыхуар, япэ дыдэ абы и дей сыкӏуэн щӏэздзари, нэгъуэщӏым и дей иджыри зэи сыкӏуакъым, икӏи сыкӏуэнуи пока что зызгъэхьэзыркъым, абы и дей сыздэкӏуэри зыдезгъасэри Алыхьышхуэм иужькӏэ ара къысщхьэпар. Нтӏэ, мы ди зэпсэлъэныгъэм ипэ къихуэу Хьэзрэт сеупщӏат. Ярэби, щӏалэщӏэ Алик гъусэ къысхуэмыщӏыфыну пӏэрэ? Шахматым дихьэххэр щӏалэхэми щӏалэщӏэхэми зэрахэтыр. Къызжепӏэу. Мы уи чемпион республики сыт щыгъуи къыдыбогъэуей, щӏалэщӏэ фиӏэу пӏэрэ жысӏати, уи цӏэр япэу къриӏуа. Япэ дыдэу ар дауэ уигу къэкӏа? Урок диӏэу щыта Зеикъуэ школым деж шахмат урок диӏэу щыта. Рагъаджэти, абдейра къыздэпцӏыхуар, ара? Сигу ирихьа хуабжьу. Ущӏалэу мыст гуэрэ уиӏэу щытмэ, зыхэубыдыгъэныгъэ гуэрэ уиӏэу щытмэ, уигу ирихьыну хуабжьу Апхуэдэ джэгукӏэ. Джэгукӏэ дэгъуэ иӏэ. Алик, уэ езым мызэ-мытӏэу тӏэ чемпион гугъу щыпщӏакӏэ, ар сыт хуэдэ илъэсхэра зытехуэр, сыт щыгъуэт чемпион ущыхъуар? Сорокалетие Победы жыхуиӏэ праздникым теухуауэ турнир ирагъэкӏуэкӏри, чемпионат республики 85 годым апщыгъуэм областу щыта. Областыр апщыгъуэм первое местэр къэсхьауэ щыта, ди насып къихьри. Етӏуанэр, значит, двухтысячный годым аргуэру зэ республику апщыгъуэм Уэ укъыщыӏэн мыдежым шахматнэ клубхэри щылажьэу республикэм куэд дехьэх тыншуи схужыӏэнукъым абы укӏуэцӏрыкӏыну, пэжкъэ? Хьэуэ, хьэлъэщ, особенно иджысту хьэлъэ ауэ къызэрымыкӏуэу. Щӏалэгъуалэхэр куэд хъуа. Щӏалэгъуалэхэр куэд хъуа. В общем, кӏэщӏу жыпӏэмэ, гугъу хъуа уатекӏуэну. Япэм, япэми апщыгъуэми джэгут фӏыуэ, ауэ нэхъ щӏалэти, нэхъ тэрэзу джэгут. Азэмэт къыптекӏуэрэ? Ну, къохъу апхуэдикӏ. Курыт ныбжь зиӏэхэм нэмыщӏу щӏалэ дыдэу хэт, уэ нэхъэ нэхъыщӏэжи щыӏэу пӏэрэ, Азэмэт, уащыгъуазэ ауэдэ? Уэрэкӏи щыӏэ мыдей, мискъэ, Черкесск ӏэджи мэджэгу, шахматный клубхэри иӏэ, сабийхэр яшэ къашэж, ӏэджи щыщӏэкӏыну сэ сыкӏуакъым, сахуэза сыткъым сэ. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну Хьэбэз районра щӏалэ. Хьэбэз районым уэрей пэжу жысӏэнщи схужымыӏэну. Ущымыгъуазэура хьэмэ ямыӏэура? Уроки яӏэжкъым шахматыр, урок яӏами хъунут, ауэ урок яӏэжкъым шахмат Зеикъуэ дей. Дауэрэ ирагъэжьэжа хъуну пӏэрэ-тӏэ, апхуэдизу ахъшэшхуэ хуэныкъуэу пӏэрэ абы? Уэрэкӏи хуэмыныкъуэ шахматрэ сыхьэтрэ уиӏэмэ, пэжкъэ, Алик, лӏо абы пщӏынум, самое главное желание уиӏэн хуей. Тӏощӏрэ тхурэ дыхъуу соревнование тхуащӏауэ щыта лицейм дей, япэ увыпӏэр къэсхьа. Двухтысячнэ, восьмой, седьмой, девятый годым къэсхьа щэми. Нтӏэ, нобэ мы джэгукӏэм дихьэххэр нэхъыбэ хъун щхьэкӏэ, ярэби, гъэщӏэгъуэнщ яжетӏэ закъуэр мащӏэ, егъэджакӏуэ ямыӏэмэ, кърамышалӏэмэ, лӏо, Азэмэт, Алик, абы епщӏэ хъунур. Сабийхэр талантливэ сабий куэди щыӏэ, шахматыр фӏыуэ ялъагъуу. Нэхъри дегъэхьэхын хуей. Сытепсэлъыхьыну сыхуей сэ Зеикъуэ къуажэм шахматыр къызэрыдахьа хъуар, Заремэ. Япэ дыдэу ди шынэхъыжь дыдэ Хьэмзэт Абидокъуэр ремесленный училищэм еджэу мыдей, Черкесск, езым и ӏэкӏэ ищӏри шахматыр первэ дыдэу ныдихьауэ щыта. Пхъэм къыхищӏыкӏри. Пхъэм къыхищӏыкӏри минрэ щибгъурэ тхущӏрэ щырэ гъэм. А шахматыр илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутхукӏэ зекӏуа зэкъуэшхэр дриджэгурэ. Ауэрэ зым зы дэплъеиж хуэдэурэ Хьэмзэт дей къежьэри джэгурэ абы къыддэплъейуэрэ нэхъыщӏэхэри джэгу хъуа, дэри къыддэплъеижурэ зыгуэрхэр нэхъыщӏэхэри Азэмэт сымэ джэгу хъуахэ. Зеикъуэ дэс щӏалэгъуалэм директорыщӏэ яӏэщи школым шахматнэ секцэ хуэдэу, урок хуэдэу зыгуэрэ хагъэхьэжамэ, си гуапэ хъунут. Сытми егъэджакӏуэ яӏэн хуей, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Егъэджакӏуэ яӏэн хуей. Щӏэх-щӏэхыурэ зэпеуэныгъэхэр екӏуэкӏмэ, нэхъ кърашалӏэмэ, мыхъуж хъуми абыкӏэ нэхъ дихьэхынт, пэжкъэ? Куэду, куэду едгъэкӏуэкӏыу щытауэ, мис мы илъэс зы-тӏум мащӏэ хъуа, нэхъ зэпыуа. Пандемиери зэран хъуа. А так зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дезгъэхьэха щӏалэгъуалэрикӏ сэ сщӏэрэ шахматым сабийр еплъмэ дехьэх. Мыр зэгъэщӏэгъуей дыдэ хуэдэу къысщохъу, Азэмэт. Псынщӏабзэу къеббжэкӏа, мыр мыра, мыр мыра жыӏэт, псынщӏэу. Пешкэхэр етӏуанэ увыпӏэм щытхэщ. Япэ увыпӏэм турамкӏэ щӏедзэ, ладьямкӏэ щӏедзэри, шыр, пылыр, королыра, мыр ферзярамкӏэ ауэдэ къабзэмкӏэ тетхэм хуэдэ къабзэ, мыр слон фӏыцӏэ щыӏэ, хужь щыӏэ. Абы мыхьэнэ иӏэ? Иӏэ-тӏэ мыхьэнэ. Мыхьэнэшхуэ иӏэ абы, къапщту щытмэ абы. Хьэуэ, хужь фӏыцӏэра жыхуэсӏэр. Конечно, атӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ хужьыр зэрыпхуэгъуэкӏыжыныр пцӏыхукъым пешкэр щынэбгъэскӏэ. Пешкэр мыстым иужь рядым нэсмэ ферзь мэхъуж, абы мыхьэнэшхуэ иӏэу щытщ. А пылхэми яӏэ, псоми иӏэ мыхьэнэшхуэ къапщтэмэ, ауэ сытми зыри къагупсысакъым хуабжьу гъэщӏэгъуэну щӏагъэпса шахматыр. Япэм нэхъри нэхъ пасэжу цӏыхуиплӏ ириджэгуу щытауэ жаӏэ, плӏы ухъуу къызэрежьауэ щытамкӏэ. Итӏанэ тӏурытӏ хъужа жи. Плӏыуэ гуэшауэ щыта, мис мыуэду тету, мы лъэныкъуэм, мы лъэныкъуэм мис мыуэду плӏыуэ гуэшауэ щыта, цӏыхуиплӏ плӏы джэгуу щыта. Иужькӏэ восьмой, седьмой, восьмой векхэм Ящӏыжа атӏэ, мыуэду тӏурытӏу ящӏыжа. Шашкэм хуэдэу укӏуэу щыта, абы шашкэм дей гурыӏуэгъуабзэ. Мыбы зэ къэбубыдмэ цӏыхуну къыщӏэкӏын. Шашкэр игракъым. Шашкэри гугъущ, арикӏ апхуэдэ къабзэ шахматым хуэдэ, ауэ кӏуэ пцӏыхун хуей, къыбгурыӏуэн хуей. Абы узэрыкӏуэр занщӏэу къыбгуроӏуэ. Мыбы мы нэхъ гугъущ сызэреплъымкӏэ, е сэ зэрызмыщӏэра. Ар къызыхэкӏыр-тӏэ. Сытми фӏыщӏэ фхузощӏ ди ди программэм фыкъызэреблэгъам папщӏэ, гъэщӏэгъуэн куэд къызэрыджефӏам папщӏи. Иджы къыкӏэлъыкӏуэ ди теплъэгъуэр зытеухуар Алик. Физикэрэ информатикэрэ Али-Бэрдыкъуэ курыт еджапӏэм и деж щрегъаджэри-тӏэ. Урысей Федерацэм и президент Путин и унафэкӏэ педагогикэмрэ гъэсэныгъэмрэ пыщӏауэ лажьэхэм я гъэ илъэсу ягъэуващ мы гъэр. 250 илъэсыр зымкӏи щэхукъым, дэнэкӏи еджапӏэхэм щылажьэхэм я нэхъыбапӏэр зэрыбзылъхугъэр. Хьэбэз районым и егъэджакӏуэхэм куэду цӏыхухъу яхэту пхужыӏэнукъым, нобэ дызыхуэзэну щӏалэм и гугъу сщӏын ипэ къихуэу сигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, сэ сыкъыздэхъуа Куэшхьэблэ, ди гъунэгъу Зеикъуи Ботэщеи хэту тхущӏ, хыщӏ, блыщӏ гъэхэм щыӏам куэду цӏыхухъу егъэджакӏуэ гъуэзэджэхэр зэрахэтар. Ахэм я цӏэхэр къипӏуэн къудейми уи гур хегъахъуэ. Ахэм ящыщт, псалъэм папщӏэ, Зеикъуэкӏэ къезгъэжьэнщ Икӏытӏэ Алий, Къардэн Хьэжысмел, Абидокъуэ Долэт, Дыщэкӏ Рашид, Молэ Рашид сымэ. Куэшхьэблэ и деж Борэныкъуэ Амырбий, Амирокъуэ Ибрагим, Борэныкъуэ Хъызыр, Щакӏуэ Уэзир, Дыщэкӏ Мухьэмэд, Дыщэкӏ Мухьэдин, Пщыхуэфӏ Хьэмид, Абидокъуэ Рэӏуф, Амирокъуэ Чэшиф, Амирокъуэ Мухьэмэд, Уэз Сулътӏан сымэ. Ботэщей еджапӏэм дежти Тамэ Алий, Щакӏуэ Мэрдас, Брат Мухьэдин, Шыбзыхъуэ Алимырзэ, Брат Фатихь, Кхъуэнэ Шухьэиб, Шыбзыхъуэ Нухь сымэ нэгъуэщӏхэри. Апхуэдэ педагогикэ тхыдэ лъэщ а къуажищ къудейм къыдокӏуэкӏ. Адрей къуажэхэми апхуэдэ къабзэу дэбгъуэтэнущ тхыдэм зи цӏэ къыхэзына цӏыхухъу егъэджакӏуэхэр. А лъэхъэнэм ныбжьыщӏэхэми къуажэдэсхэми адэ-анэхэми я пащхьэм мы егъэджакӏуэхэм я цӏэм хуабжьу пщӏэ щиӏэт. Угугъэ хъунущ Хьэбэз щыщ щӏалэ Сидакъ Мухътар а тхыдэм и япэрей илъэсхэм я напэкӏуэцӏхэр Али-Бэрдыкъуэ курыт еджапӏэм езанэ курыт еджапӏэм и деж щитхыу девгъэплъ абы. Сидакъ Мухътар мы еджапӏэм къэкӏуэн хущӏыхьа къудейщ хужыпӏэ хъунущ, илъэситху къудейщ зэрыхъуар мыбы зэрыщыӏэр. Ди адыгэ щӏалэщӏэхэр къапщтэмэ, жагъуэ зэрыхъунщи, куэдым ягу къэкӏкъым ӏуэху ящӏу егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм хуеджэну. Еджапӏэхэм къыщӏэкӏхэм уайупщӏмэ, дохутыр, экономист, юрист хуэдэхэращ я жэуапхэр. Аращ нэхъыбэр здэкӏуэр. Цӏыхухъу егъэджакӏуэхэри куэд хъукъым, дыщогуфӏыкӏ, езыр цӏыхухъуу, щӏалэу ди еджапӏэм ди насып къызэрихьам щхьэкӏэ. Абы пэмыщӏауэ сабийхэм хуабжьу фӏыуэ ялъагъу. Мухътар и дерсыр къыщынэсыным ежьэу сабийхэр школым къыщӏохьэхэ, пожьэхэ. Дерс иригъэкӏуэкӏ физикэ информатикэм пэмыщӏу, Цифровая образовательная среда жэуэ национальнэ проект образованием илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ дэ ди еджапӏэм и дей къыщызэӏутха. Абы къикӏыр сабийхэр нэхъ убгъуауэ компьютеркӏэ лажьэу ирегъасэхэ. Технологием пыщӏауэ иджы предметыщӏэ къыхэхъуахэм псоми я лъабжьэм щӏэлъщ информатикэр. Абы хуегъэджэныр апхуэдизу нобэ щхьэпэ къэзыхь щӏэныгъэм ныбжьыщӏэхэр дегъэхьэхыныр Сидакъ Мухътар къызэрехъулӏэм хуабжьу щогуфӏыкӏ еджакӏуэхэри унафэщӏри. И дерсхэр зэрыжысӏауэ хуабжьу кууэ, убгъуауэ, зэпкърыхауэ, гъэщӏэгъуэну. Новые технологии мис иджысту къэралыр зытепсэлъыхьым хуабжьу хуэгъэщӏа. А сабийхэм профориентационная. Среда, профориентационная работа жыхуиӏэр ӏэнатӏэ къыхахыну восьмой, девятый классыр къыщынэсым и дей хуегъэхьэзырыф а щӏалэгъуалэ сабий иджысту ныбжьыщӏэ цӏыкӏу едгъаджэ къэтэджхэм а ӏэнатӏэр яфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу. Иджырей цӏыху ныбжьыщӏэм лэжьапӏэ къыщилъыхъуэкӏэ япэ дыдэу къызыщӏэупщӏэхэм ящыщщ информатикэмкӏэ, физикэмкӏэ щӏэныгъэу бгъэдэлъым, компьютерым пыщӏа ӏэмалхэм зэрыхуэӏэрыхуэм. Ар тынш дыдэу къыгуроӏуэр Сидакъ Мухътар икӏи егъэджакӏуэ щӏалэм цӏыкӏухэр ахэм зэрыдригъэхьэхынум пылъщ. Иджы зэманыр зэрыхъуамкӏэ ныбжьыщӏэхэр нэхъ зыхущӏэкъууи, нэхъ зыхуеджэну зыхуейр ди гъащӏэм щӏэуэ къыхыхьа компьютернэ технологие жыхуаӏэращи, сабийхэми яфӏэинтереснэу, яфӏэгъэщӏэгъуэну иджыпсту ди урокхэр йокӏуэкӏ. Ягу ирохь, упщӏэ куэди яӏэ, сэ сымыцӏыху гуэрхэри езым сагъэцӏыху. Езыхэр дауэ зэрыджэсту ныбжьыщӏэ къэхъур дэ хуэдэхэкъым зэрыщытри, езыхэр нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну щытщи, езым зыгуэрхэр яджыжри, мыр дауэ зэрыщытыр жауэ къыбгъэдохьэри, уэри къагурыбогъаӏуэ, къыбмыцӏыхур яжыбоӏэри, ну, хьэлъэ жаӏэ щхьэкӏэ езы сабийхэм щӏафӏэгъэщӏэгъуэнкӏэ дэ уже нэхъыфӏу долажьэ, нэхъ гугъу дехькъым, сабийхэм уадэлэжьэну куэдкӏэ нэхъ тыншщ иджыпсту. Икӏи махуэ псом дытхыу доскам япэм хуэдэу дыкӏэрытыжкъым. Псори ди пӏэкӏэ программэхэм ящӏ, компьютерым ящӏри, хуабжьу дотынш. Иджырей егъэджакӏуэм иӏэ лъэкӏыныгъэщӏэхэращ зи гугъу ищӏыр Мухътар. Мыбдеж абы сэбэп къыхуэхъу ӏэмалхэр федеральнэ егъэджэныгъэ программэм къигъэув проектхэм хэтщи, аращ я ӏуэхур нэхъ псынщӏэ зыщӏыр. Абы тегъэпсыхьа пэшхэм щӏэтщ оборудованиещӏэхэр, яӏэщ нэрылъагъу ӏэмалхэр. Точка роста жэуэ направление диӏэщ нацпроект образованием ари внедрять ищӏауэ ди еджапӏэм. А кружокым робототехникэкӏэ хуабжьу Мухътар гъэщӏэгъуэну мэлажьэ. Зэмылӏэужьыгъуэ конкурс екӏуэкӏхэм ди сабий цӏыкӏухэм местэхэр къаригъэхьу, япэ увыпӏэхэр къаригъэхьу гъэщӏэгъуэну зэдолажьэхэ. Атӏэ, сыткӏэ дебгъэхьэхрэ Мухътар ныбжьыщӏэхэр здыжысӏа упщӏэр естын схущӏыхьатэкъым жэуап хьэзырыр къыщызжиӏэжам. Ар зэхьэлӏар робототехникэм хуегъэджэнрат. Зэдебгъэхьэхынуи ухуейкъым. Езыхэр уяужь иту къакӏухь иджыпсту ара зэрыщытыр. Нэхъыщӏэхэм къыщӏэдзауэ щӏэкӏынэ классхэм нэс псоми яфӏэфӏу, яфӏэгъэщӏэгъуэну кӏэрысын тӏэкӏур урок ямыгъакӏуэуи мы зыр япту зэпкъралъхьэу урок псом щӏэсыфыну. Абы сабиигъуэр ягу къигъэкӏыжым хуэдэ хэсщ. Нэхъыщӏэ дыдэхэми зэпкърыдогъалъхьэ, езым зэрызэпкърыплъхьэн хуейр дэгъусэщи. Нэхъ сабийхэм тегъэпсыхьар езыхэм зэпкъралъхьэ, нэхъыжьхэм зэпкъралъхьэн хуейхэр мыр ику класс нэхъ и кум итхэм яра, мыр апхуэдэ. Къэзыгупсысаӏэ яхэт езым яр? Езыхэм къагупсысыну лэжьыгъитӏ езгъэщӏати, хуабжьу сэри сфӏэгъэщӏэгъуэну къагупсысахэ. Икӏи нэхъыщӏэхэра нэхъыфӏу къэзыгупсысыр. Иджыпсту зэманыгъуэр арагъэн зэрыхъуар ди ныбжьыщӏэхэр абы нэхъ щӏэкъуу къыдокӏуейри, ахэм нэхъ къагупсысу щытщ. Атӏэ аращ цӏыкӏуу щымыта ин хъукъым щӏыжаӏэр сыт щыгъуэ зэмани, щӏэныгъэфӏ бгъэдэлъу еджапӏэм къыщӏэкӏар щӏегъуэжакъым, пасэу унагъуэ зыщӏам ещхьу. Сэркӏэ хуабжьу егъэджакӏуэ гъэщӏэгъуэнщ, и урокхэри дэгъуэу дрегъэӏэ гъэщӏэгъуэнщ. Къызэрыӏухьэ лъандэрэ дэтхэнэри еджакӏуэми ныбжьэгъу къытхуэхъуащ, хуабжьу къытпылъщ и предметхэри дэгъуэу дрегъэӏэ. Нтӏэ, робототехникэм епхами, физикэм епхами, информатикэм епхами щыгъуи и урокхэри гъэщӏэгъуэну ирегъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, иджысту узыхуэныкъуэну защӏэ, уэ дэнэ еджакӏуэ уздэкӏуэнур ара? Сэ МЧС-м сыкӏуэну зызогъэхьэзыр, хуабжьу физикэр къысщхьэпэнущ. МЧС-м зэмылӏэужьыгъуэ лэжьыгъэ куэд хэтщи, физикэр хуабжьу къыпщхьэпэнущ а лэжьыгъэ дэтхэнэрейми. Сыту жыпӏэмэ, уздыдэкӏуей унэм и и высотар, и узэрыжэну, узэрыкӏуэну расстояниери къэппщыну хуейуэ физикэм ахэр псори къещтэ. Сабийхэм я гум илъхэр, я зэфӏэкӏхэр егъэджакӏуэм къипщыту и дерсыр зэхилъхьэн хуей. Я талант яхэлъхэр сабийхэм нэхъ убгъуауэ развивать и поддерживать жыхуиӏэ мурадыр догъэзащӏэр. Мис абы теухуауэ хуабжьу а цифровая образовательная среда жыхуэсӏэм лъэныкъуэм толэжьыхьыр. А сабийхэм хуабжьу я мурадыр я гъусэу къарегъэхъулӏэр. Мы ныбжьыщӏэхэри ехъулӏауэ убж хъунущ я пащхьэ нобэ къит щӏалэм хэлъ адрей и зэчийхэми я гугъу пщӏымэ. Мухътар физикэмкӏэ, информатикэмкӏэ бгъэдэлъ щӏэныгъэхэм нэмыщӏу ар музыкэми уэрэд жыӏэнми хуэӏэижьщ. Къыббгъэдэлъ зэчийхэм ящыщ зыщ уэрэд жыӏэнри, ар зыгуэру къыпхуэгъэсэбэпрэ мыбдеж? Уэрэд жыӏэныр къызэрыдгъэсэбэп щыӏэкъым, ауэ езы сабийхэм Зыгуэрэ щагъэхьэзыркӏэ садэӏэпыкъу сэ сцӏыхурэ мероприятие гуэрхэр щыщыӏэным дей е уэрэд яхузогъэхьэзыр, е уэрэд щызэрагъэцӏыхукӏэ ядызогъэцӏыху. Егъэджакӏуэхэм щхьэкӏэ жаӏауэ къэнащ псалъэ шэрыуэ куэд. Ахэм ящыщ зыщ химик еджагъэшхуэ Менделеев жиӏар, Дэтхэнэри егъэджакӏуэри зэрыгушхуэ, лъэтэну дамэ къытезыгъакӏэ езым къыщӏэува еджакӏуэхэращ. Мыбы щӏыбгъуж хъунт егъэджакӏуэ къызыхэкӏа еджакӏуэхэр жэуэ. Ди зэӏущӏэхэр и кӏэм нэсащ. Редакцэм и лэжьыгъэм пщыхьэщхьэ сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏым пищэжынущ. Аращи, фӏыкӏэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр.